Oke. Chief, how are you? Fine, sir. Fine, sir. Glad to have you in one beat. Yes, sir. Great pleasure and welcome back to your home country. And I'm happy that you've gone through the treatment and you're back home. Wish you the best. And whatever we can do to make you comfortable, you can rest assured that we will do that. I'm particularly happy that you came in the company of old comrades you fought with, worked with, who are still by your side. And I want to assure you that I am still there and I will be there for you. We are very, very happy to have you back. Thank you. Thank you so much, sir. Your Excellency, I forgot to add that he is due for review in 8 months. 8 months, okay. And I also have the honor to present to you the second edition of the Accra Nations newsletter, sir. Okay. Okay, mi fellow Sierra Leoneans, mi na General Kaloko. Tide, a de na in compound, na in ples we dis os we una de si so. Tide na July 4th, 2021. Una si dis massive and wonderful building, dis wonderful os we tinap so. Yu no, if a tɛl una wetin de biɛn dis os, pipul nɔ go biliv. Si dis wonderful os we tinap. So beautiful, like any palace. Dis, wi ɔl rimɛmba ɛn no se di former head of state, we na Valentine Strasser, de out of the country, go du in medical treatment. His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, we na the God-sent president of the Republic of Sierra Leone, na in put dis massive building. And mind you, Strasser de out of Salone, we His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, na in de tek kia of ɔl in medical bills. So dis na di bildin. His Excellency na in tek kia of ɔl medical bills fɔ Strasser, ɛvritin. So successfully, di man dɔn go tru ɔl wetin i nid fɔ go tru medically. So naw, tide we na Sunday, July 4th, Strasser de ritɔn om frɔm Ghana, usay i go tek in medical treatment. But mind you, His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, bikɔs na God-sent president, i nɔ jɔs tek kia of Strasser in medical and in health. I se bifo Strasser de ritɔn om, Strasser fɔ gɛt a place called home, fɔ gɛt a os we i de kam ɛnta, we nɔto ɛni kayn gbata-gbata os, nɔto ɛni kayn kalo-kalo os, bɔt as yu de si di os, na ɔl di four corners of the house a de waka so. Dis na di biɛn yad ɔ veranda, as yu de si. Dis na di os we His Excellency Brigadier Julius Maada Bio bil, pripia am wɛl fɔ Valentine Strasser, former head of state, usay i de kam ɛnta peacefully, we i de kam liv in layf comfortably. As yu de si, dis na di veranda we ɔlmos fiba like a sitting room. Si os we os pawaful. So naw a de kam tek una insay di os. I nɔ jɔs bil, President Bio nɔ jɔs bil di os ɛn lɛf am. Se we Strasser kam, i kam bay bed, i kam du bay dis, bay dis, bay dat. Nɔ. A de tek una insay di os, lɛ una si wetin President Julius Maada Bio, aw fɔ sho se, lɛ una no se there is a very good relationship between Strasser and President Julius Maada Bio, ɛn Julius Maada Bio na prɛsidɛnt we kia fɔ former head of state Valentine Strasser. Naw a de tek una tru di men do, di palɔ do, insay di palɔ. Naw wi de ɛnta insay di palɔ, mi fellow Sierra Leoneans. Yɛs, waw. Una si palɔ. His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, i nɔ jɔs bil di os ɛn lɛf am so. I mek shɔ se Ɛvri dam tin we sɔpoz fɔ de insay a os, i mek shɔ se i mek am available. Dis di split unit air condition, na di palɔ. Dis na di sitin rum. Ɛn yu tɔn on di ɔda say, wonderful. I fil lɛk na ɛni Europe. Yu si, dis na di dining room. Yu si wetin de apin. Yu gɛt tu sɛt ɔf frij. Ya na provishɔn de insay. Di ɔda say na di frij fɔ kol yu wata, drinks ɛn ɔda tin dɛn insay di palɔ. Naw, Sierra Leoneans, a de tek una na di ɔda say ɔf di os. Dis na di kichin. Insay di kichin, ivin di sapo fɔ was di pan dɛn, His Excellency mek shɔ se ɔltin de. Di sop fɔ tek kia ɔf di dishes na di kichin. Una si Valentine Strasser in kichin, usay i gɛt fɔ kam ɛnta. Poteto pan, frying pan, kɔp, spoons, nɛf, ɛvritin de available. Insay yanda na eg dɛn yu de si so. Dis, una de si am? Ɛvritin de na di kichin. Naw na insay di kichin. A want fɔ tek una, nɔ, last stɔp dis na ya, gi una di sɛkɔn. A nɔ ɛva si dis kayn tin o. Nɔbɔdi nɔ bin de ɛkspɛkt dis. Bɔku uman de tɔk, yu no, aw na so, na so, Strasser so, Strasser dat, Prɛsidɛnt Bio dis. Dis na tin maybe we a biliv se di man insɛf, Valentine Strasser, nɔ go ɛva, nɛva ɛkspɛkt na in layf se dis kayn goodies i fɔ kam risiv am. Yɛs. Ɛvritin de na di palɔ sɛt. Natin nɔ de we dis man go nid egen se a nid fɔ bay bring kam na di os. Ɛvritin de sɛt. Di palɔ sɛt, chairs dɛn de, big TV, smart TV, DSTV, DVD, home theatre, ɛvritin de. Yu tɔn na di dining room, ɛvritin de. Ɛnitin de egen we pɔsin go se a nid fɔ bring kam na mi os ɔ na di os bifo a go insay fɔ liv de. Dis na di dining room to di kichin. Yu si? Dis na rayt insay di kichin. Ɛvritin de. Natin nɔ de we yu go se na in lɛf we fɔ de insay dis os. So beautiful. God bless President Julius Maada Bio fɔ dis kayn gud ɛgzampul we i dɔn sɛt na dis land, fɔ lɛ i kɔnsida Valentine Strasser se insɛf fɔ liv a very good life as sɔmbɔdi we bin dɔn bi head of state na dis kɔntri. Kudos to you, His Excellency Brigadier Julius Maada Bio, fɔ we yu gɛt dis golden heart, dis kind heart, fɔ mek shɔ se Valentine Strasser in health, i gɛt am bak. Dɛn i nɔ stɔp de, yu disayd fɔ lɛ i kam ɛnta na a home. Very good and perfect home like this. God bless you, President Julius Maada Bio. Dis na di veranda, if yu ba palɔ. Si di kɔmpawnd, aw i luk lɛk? Mi fellow Sierra Leonean, so clean, so beautiful, nice flowers around. So dis na di handwork of President Bio. So udat tink yu gɛt ɛnitin fɔ tɔk bɔt President Bio? Wɛl, dan de naw na yu lɛf o. Bɔt President Bio, i gɛt golden heart. Na man we kia fɔ humanity. Na man we kia fɔ ɛnibɔdi we no se i bin dɔn sakrifays fɔ dis kɔntri. So wi de pre lɛ President Julius Maada Bio kɔntinyu fɔ rul dis kɔntri ɛn kɔntinyu fɔ rul dis kɔntri ɛn kɔntinyu fɔ rul dis kɔntri ɛn kɔntinyu fɔ rul dis kɔntri, lɛk aw Paul Kagame de rul na Rwanda, we mek tide di Rwandans dɛn layf dɛn bɛtɛ. So President Bio, duya, jɔs 20 years na in wi want yu fɔ lɛ yu rul dis kɔntri, bikɔs yu kia fɔ di lives of Sierra Leoneans. Dis kayn tin, wi nɔ ɛva si, wi nɔ ɛva yɛri ɛni prɛsidɛnt we du dis kayn tin to in fellow leader ɔ in fellow head of state. Only President Bio. Yu na record breaker, His Excellency Brigadier Julius Maada Bio. Dis na Strasser in os we President Bio bil fɔ am. Se bifo i de kɔmɔt na Ghana fɔ kam ritaya na Sierra Leone, i nid fɔ kam ɛnta insay fayn fayn os lɛk dis we Prɛsidɛnt Bio bil fɔ am. God bless you, sir. Ɛn Gɔd mek yu rul Salon fɔ 20 more years. Una bye bye. Dis na anɔda rum insay di os. Una si bildin, una si os. Yu no, sɔntɛm dɛn de, yu de si, yu de actually no se His Excellency President Julius Maada Bio, i kia bɔt human life. Yu si bildin, yu si os. Dis rum gɛt in yon AC egen. Dis rum gɛt in AC. Dɛn ya, dis rum na in yon batrum dis. Si batrum, ɛ? Si batrum. Ɔltin de ya. Yu tɔk bɔt pest, whatever tin yu de tink ɔf de insay dɛn batrum de ya. Ɛvritin de intact, as yu de si. Ɛvritin de intact. Yɛs. Di rum dɛn, ɛvri rum gɛt in yon bed. As yu de si, ɛvri rum gɛt in yon bed. Dis do de lid to veranda. Each rum gɛt in yon veranda lɛk ɛni 5-star hotel. Perfect building. Yu si, dis na di sikyuriti ples, ɛn i gɛt a stɔ, i gɛt awtsay tɔylɛt, pɔsin wan was. Si di Miller tank dɛn, tri, of course, tri Miller tank. Luk, di ɔda wan de ɔp. So ɛvritin yu tink bɔt insay dis bildin, i de abundantly. Ɛvritin de. Dis na ɔda wardrobe. Una si di wardrobe? Dis na wardrobe dis. Insay, a biliv fɔ mi yon yay sin, dis sɔpoz fɔ bi di masta bɛdrum. Yu si? TV, DSTV, dish, ɛvritin de. Si am insay di rum. So dis fɔ sho mi fellow Sierra Leoneans dɛn se dis na di ɔda rum. Dis na di ɔda rum dis. Fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn se His Excellency President Julius Maada Bio and the former head of state, Valentine Strasser, dɛn de in a very good term. And His Excellency tink se, for the mere fact dis man bin dɔn sav dis kɔntri, dis neshɔn, and as an ex-head of state, i nid fɔ liv a better life. So dis dɛn na di kayn ɛgzampul Sierra Leone ɔlwez de wish fɔ. Dis na di wardrobe dis, vɛri big. In kayn i at fɔ si. Yu de no rili se ɔl ɔf dɛn tin ya, a nɔ fil se na ya dɛn mek dɛn o. So dis na di handwork ɔf Prɛsidɛnt Bio. Yɛs. So wetin yu wan se egen?